Yes, parfait. Okay. Clap. Je m'appelle Anna Luluka. Je travaille comme aide à la personne. Euh, Mäin Numm ass Giovannini Katia, Chef d'équipe Service aide à la personne. Jessica Birclé, je suis coordinatrice au SIGEL Sanem. Hassan, je suis irakien, je travaille au Spolkascht. Voilà, ech heeschen, ech sinn de Luc Poos, ech sinn Coordinateur technique am SIGEL hei zu Suessem. Ech sinn d'Casey Feider, ech hunn 28 Joer an ech sinn ugestallt als Aide-Chef d'équipe um SIGEL zu Suessem. Je suis Pedro Rocha, je suis chef d'équipe de service environnement du SIGEL Sanem. Silvio, je suis chef d'équipe de SIGEL Suessem Schmart. Je m'appelle Ramdani Zinal Abidine, ou Zinal comme on m'appelle. J'ai intégré l'équipe au service Suessem Schmart. Je m'appelle Gracie, on fait la plantation. Lina Wagner, Ech si Responsabel vun der Kichen a mir geréiere 5 Kichen, wou läit d'Kannerbuerg, de Chemin Rouge, d'Schoul 2000 an de Scheierhaff an dee gréisste Site hei um Kannercampus ass. Mäin Numm ass Carole Drauden, Responsabel fir den administrative Volet op am Cigl Suessem. Je m'appelle Isabelle Wohl, je suis responsable administrative adjointe de Madame Drauden. Ech heesche Marco Goelhausen an ech si President vum Cigl vun der Gemeng Suessem. Mäin Numm ass Dany Scholten, ech hunn 36 Joer a säit 2018 am August sinn ech Direkter vum Cigl Suessem. De Cigl ass eng Initiative sociale, déi probéiert, deene Leit, déi keng Aarbecht hunn, eng Beschäftegung ze ginn, mat enger Pai derbäi an awer och Formatiounen. Dat Ganzt am But, fir datt déi Leit innerhalb vun deenen zwee Joer, wou mer hinne kënnen déi Missioune ginn, datt se do um éischten Aarbechtsmarché erëm eng Kéier eng definitiv Aarbecht fannen en vue fir hiert Liewen ze gestalten. Alors dans le quotidien, on est à l'accueil, donc on prend en charge tous les appels téléphoniques, les demandes de nos clients. On les rédige sur des fiches de travail qu'on redistribue après aux différents services. D'Kommunikatioun ass ganz wichteg mat den eenzel Chef d'équipen, mam Koordinator, fir déi Servicer esou gutt ewéi méiglech ze koordinéieren. Zesumme mat deenen anere Chef d'équipen setze mir eis moies normalerweis virun den 8 Auer zesummen, fir dann ze kucken, wéi d'Aarbechten agedeelt kënne ginn an ween wat wou Hëllef brauch, well e Salarié krank ass oder well een ausgefall ass, wou mer da kënne mat eis, wou mer eis een deen anere kënnen ënnerstëtzen, fir dass et rullt. An dat ass och wichteg, fir dass mir hei kënnen gutt funktionéieren an eis eng Garantie och hunn, fir dass d'Aarbechte lafen. Um 7 Auer 45 kommen d'Leit schonn hei eran. Jiddereen deet sech un, jiddereen huet säi Casier, wou kann dann seng Saachen dann undoen. Dann um 8 Auer musse mer dann hei am Atelier sinn, ugedoen a gi mer opgeruff vun eisem Cheffen. Et ass esou, datt mer hei um 5 vir 8, 8 Auer gi mer schonn opgeruff, Liste de présence gëtt gemeet an et ass esou, datt jidderee gëtt dann geruff vum klengen Atelier an déi vum Environnement ginn dann à part geruff, fir dann kréie mer dann déi Fiche de travail fir ze kucke wat jiddereen dann muss während dem Dag maachen, dermat all Mënsch weess, wat en do ze dinn huet. Bah, de Cigl Suessem huet, wéi all Cigl, zwou Haaptmissiounen. Dat ass eng Kéier d'Aarbecht an der Gemeng fir déi eeler Leit iwwer 60 Joer, wou mer haaptsächlech Gaardenaarbechte maachen. Mir probéieren, déi Leit esou gutt wéi méiglech ze encadréieren, mam Responsabelen, mam Koordinator, mam Luc Poos. A meng Responsabilitéite sinn ze kucken, dass de Service technique fonctionnéiert an och d'Clienten vum klengen Atelier zerwéiert ginn als Chef d'équipe. Wat flott ass, dat ass bei de Clienten vum klengen Atelier, dat ass, dass eng Win-win-Situatioun. Mär sichen Aarbecht fir eis Salariéen a mär kënnen de Leit iwwer 60 Joer aus eiser Gemeng hëllefen. Mäi Besoin, dat war d'Gaardenaarbecht, speziell d'Gaardenaarbecht hei ronderëm, de Säitepassage propper halen, d'Wiss méinen a verticultéieren an hei d'Veranda an der Rei ze halen. Dat ware meng Dénger, meng Besoinen, déi ech un de Cigl hat. hu mer eise Service Aide à la personne, wou d'Katia Giovannini responsabel ass. Wéi gesot, mä all eis Clienten sinn am Alter. Dat heescht, déi hunn gären gesondheetlech Problemer. Donc nous, nous sommes là en tant qu'aide à la personne pour les aider, les accompagner au quotidien, faire ce qu'ils ne peuvent pas faire. D'Madame Simon ass eng Cliente, déi ass scho 4, 5 Joer, 5, 6 Joer Cliente bei eis. D'Madame hat leider e ganz tragescht Schicksal, dass se vun enger Minutt op déi aner e Schlag an den Ae gemeet huet an doduercher blann ginn ass. Duerch de Schlag, d'Hänn ginn net wéi ech wëll, jo, an de Cycle kënnt dann, wann ech se brauch, freides normal, jo. An allen Ecken hëllefen se mer, ob dat elo d'Wäschmaschinn aschalten ass, well ech gesi keng Ziffere, keng Buschtawe, keng Faarwen, näischt. Et ass schued nëmmen, dass se nëmmen zwee Joer ëmmer do sinn, dass se da gewiesselt ginn, dat ass schued. Da sidd der un eng Persoun gewinnt an da kënnt erëm en anert. Ech hat zwar nach all d'Ressourcë vum Cycle, déi ech hat, mee ech kann näischt géint kee soen, se waren alleguerte gentil a léif. Toutes les personnes qui sont euh, qui vivent seules, ils ont besoin de contacts. Quand ils voient quelqu'un dans chez eux, ils veulent parler, communiquer, changer un tout petit peu parce que ça leur fait du bien, ils, ils se sentent seuls. Donc euh, quand nous sommes là, c'est une joie pour eux aussi de collaborer avec nous. Dann hu mer de Service Environnement, wou de Pedro Gomes zoustänneg ass. Alors ma journée c'est gérer une équipe, de contrôler, de donner, regarder de chantiers, de nouveaux projets, entretien de parcs. Do maache mer haaptsächlech Parken oder soss Plazen an der Gemeng, wou mer och Gaardenaarbechte maachen, dat heescht, wou mer Hecke schneiden a probéieren, déi Plaze sou gutt wéi méiglech an der Rei ze halen. Also ech hunn hei am Cigale huet bei mär geännert, dass voilà, ech hu bësse méi Erfahrung elo am Beruff bei der Jardinage an dat ass och dat wat mer gefält. Duerch de Cigale hunn ech meng Léift zu der Gäertnerei fonnt. Ech maan déi Aarbecht immens gären. Ech hunn och gären wou ech de Leit wëll selwer eppes bäibréngen. An alles wat ech haut weess wat de Jardinage ugeet, weess ech vum Cycle. Dann hu mer de Service Suessem Schmaacht, e Service deen an deene leschte Joren ëmmer méi gewuess ass. An do probéiere mer esou vill Geméis wéi méiglech unzebauen. Dat heescht, Mir hunn zwar net de Bio-Label, mä mir schaffen ouni Pestiziden. L'objectif le plus important de Suessem Schmaacht, c'est de créer une, une, une production maraîchère, c'est-à-dire de, de produire des légumes, de l'alimentation. Donc je dois donner les directives, expliquer le travail et puis aussi euh, un rapport de, de transmission aussi de, par rapport à un, un savoir-faire, par rapport à une, une culture. L'éducation culturelle alimentaire, derrière il y a un travail et plus on apprend, plus ouverte on a la mentalité. Les premières années que j'ai commencé à travailler ici, j'ai fait la plantation de tomates pour la première fois dans ma vie, chez moi, et me sont bien donné des fruits. On a pris ce terrain par rapport à la fête de Siegel de 20 ans. J'ai connu M. Kunch, il m'en a parlé de son terrain d'ici qui nous donne à disposition pour ses légumes, pour planter tout ce qui est pommes de terre ou radis, carottes, oignons, poireaux, tout ce qui va avec. Et en fait, c'est très intéressant parce que non seulement on a le terrain, mais on a aussi les, euh, le fumier de, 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 de cheval euh, qu'on utilise pour fertiliser euh, le sol. Dat ass e ganz wichtegen Aspekt an eiser Gemeng, denken ech, wou mer lokal mat deem Geméis schaffen, dat ubauen an do eis Partner kënne beliwweren. Liwwerunge gi meeschtens een bis zweemol d'Woch gemat. An wéi gesot, alles wat saisonal ass, Zaloten, Äerdbieren, Tomaten, Gourgetten, Potiron, also wéi gesot alles wat mir vun hinne kréien, dat huele mär. A wa mer et net kennen gebrauchen an der Kichen, ginn Aktivitéiten an de Säll gemaach vun den Educateuren. Also all Dag kache mär ronn ëm déi 1.200 bis 1.300 Repasen, wou alles eben frësch pro Dag gekacht gëtt. An no de Reschter, wann d'Kanner giess hunn, geet et dann un Antigaspi, wou de Cigl dann d'Iessreschter siche kënnt, wou dann un d'Hir Personal dann gedeelt gëtt. E ganz rezente Projet, dee mer ugefaangen hu mat der Gemeng zesummen, dat ass eis Spullkëscht. Dat ass e Projet, wou d'Becheren, déi réutilisable sinn, a grousse Stéckzuele kënne bestallt ginn. A mär kréie se dann zeréck a mär maache, mär spullen se, mär maache se erëm propper, se ginn erëm gestapelt a Këschten. Alleguerten d'Gemengen vun, also alleguerten d'Südgemenge kënnen op eisen Service zréckgräifen, esou wéi och mol privat Clienten, privat Leit vun aus der Gemeng selwer. On nettoie avec la machine, ça veut dire 3 heures ou 4 heures parfois, parfois parce qu'il y a beaucoup, beaucoup de gobelets, ça veut dire 10 000 ou 8 000, c'est comme ça. Mir probéieren esou gutt wéi méiglech ökologesch ze schaffen, d'Maschinn net alafen ze loossen, wann et net néideg ass. Mir probéieren dat schonn alles gutt ze timen. On fait de notre mieux pour réintégrer les salariés dans dans le quotidien de travail. Mat hinne kucke wéi d'Besoine si vun hir fir d'Formatiounen, wat se brauchen, Sproocheformatioun oder. Also ech sinn elo um Cigl säit 5 Méint eréischt. Ech sinn umgaangen esou e bësse Formatiounen ze maachen, fir e bëssen Erfahrung am Beruff ze hunn och. Ech sinn och elo umgaangen mat mengem Busführerschäin ze maachen. An an deem Punkt probéiere mär se dann och ze ënnerstëtzen an hinnen si an déi richteg Richtung ze guidéieren. Dat ass eis éischt an eis Haaptmissioun an dat ass och dat, wou mer eis am meeschte wëllen investéieren. Jo, ech mengen, den, eis Beneficiairë si ganz wichteg. Ech mengen, déi Leit hunn op deem éischten Aarbechtsmarché elo net direkt eng Plaz fonnt an dofir si mir do, fir se vum, vum éischte Moment un z'encadréieren. C'était un an que je travaillais pas vu que j'étais enceinte. Après, c'était difficile pour moi de trouver un travail euh, et qui m'aidait avec les horaires de maman. J'étais en Irak euh, parce que j'ai un problème avec le militaire et après je viens au Luxembourg et c'est tout. ouais. Des gens qui ont eu un parcours très différent et qui arrivent chez nous euh, via l'ADEME pour pouvoir euh, réaliser certaines formations au cours des deux ans et pour avoir une chance après de trouver un travail sur le marché du travail. Mir probéieren si an enger éischter Phas mol ukommen ze loossen am Cigl. Dat heescht, déi éischt zwéi Méint schaffen se mol an den eenzele Servicer, wou mer denken, dass se am beschten opgehuewe sinn. Fir ze kucken, wat de Beneficiaire sech erhofft, wou en herno ka schaffe goen. C'est pas juste de l'aide, mais quand on a un bénéficiaire qui passe deux ans chez nous, qui finit par trouver un travail un CDI après, je me dis que le boulot que j'ai investi dedans a servi à quelque chose. On est là pour le pour pas le laisser tranquille ici dans un parc toute seule sans rien faire. On doit le former, on doit le dire il faut bouger. On essaie de motiver pour qu'ils ont une chance de réintégrer le marché de travail. Jo, ech si frou, dass et de Cigl hei gëtt. Se hëllefen de Leit immens vill. Et kann ee fir alles bei se goen. Mir kréie Formatioune gestallt, mir hunn esou vill Méiglechkeeten, Stagen an alles. Si hëllefen och Aarbechte fannen. Ech kann do nëmme positiv Saache soen. Mer ni kënne virstellen, iergendwann eng Kéier hei opzehalen a fortzegoen. Ech hunn bis elo nach ëmmer gesot, ech bleiwen hei bis zu menger Pensioun. Ass kloer, wat eis Missioun ass an dass mer scho säit 25 Joer. ganz ville Leit konnten hëllefen, erëm an eng an eng Liewensphilosophie ze kommen, wou hir Existenz ofgeséchert ass a wou se kënnen mol erëm roueg schlofen. Ech hoffen, dass ech nach vill Gebuertsdeeg mam Sigel kann zesumme feieren. Dass mat vill Erfolg, dass de Betrib méi grouss gëtt, fir kënnen méi Leit anzestellen a méi Leit hëllefen. Des personnes bénéficiaires qui vont être parte de cette équipe, ils peuvent vivre celui-ci que je vivre ici dedans. Also, där wësst jo, dass de Sigel 25 Joer feiert. Jo. Wëllt der dem Sigel eppes soen, oder? Also, se sollen esou virufuere mat hire Leit, wéi se déi léif Leit hunn. Jo.